¿Quién viene ahí? ¡Un león! ¿Cómo hace el león? ¿De qué color es el león? ¡Amarillo con naranja! ¿Dónde está el león? ¿Dónde está? Ahí está el león. ¡Ahí está! Adiós, león. ¡Adiós! ¿Quién viene ahí? ¡Un elefante! ¿Cómo hace el elefante? ¿De qué color es el elefante? ¡Gris! ¿Dónde está el elefante? ¿Dónde está? Ahí está el elefante. ¡Ahí está! Adiós, elefante. ¡Adiós! ¿Quién viene ahí? ¡Un hipopótamo! ¿Cómo hace el hipopótamo? ¿De qué color es el hipopótamo? ¡Morado claro! ¿Dónde está el hipopótamo? ¿Dónde está? Ahí está el hipopótamo. ¡Ahí está! Adiós, hipopótamo. ¡Adiós! ¿Quién viene ahí? ¡Una cebra! ¿Cómo hace la cebra? ¿De qué color es la cebra? Blanca con rayas negras. ¿Dónde está la cebra? ¿Dónde está? Ahí está la cebra. Ahí está. Adiós, cebra. Adiós. ¿Quién viene ahí? Un ñu. ¿Cómo hace el ñu? ¿De qué color es el ñu? Azul claro. ¿Dónde está el ñu? ¿Dónde está? Ahí está el ñu. Ahí está. Adiós, ñu. Adiós. ¿Quién viene ahí? Un mono. ¿Cómo hace el mono? ¿De qué color es el mono? Marrón. ¿Dónde está el mono? ¿Dónde está? Ahí está el mono. Ahí está. Adiós, mono. Adiós. ¿Quién viene ahí? Un rinoceronte. ¿Cómo hace el rinoceronte? ¿De qué color es el rinoceronte? Marrón. ¿Dónde está el rinoceronte? ¿Dónde está? Ahí está el rinoceronte.
Ahí está. Adiós, rinoceronte. Adiós. ¿Quién viene ahí? ¡Una jirafa! ¿Cómo hace la jirafa al comer? ¿De qué color es la jirafa? Amarilla con manchas marrones. ¿Dónde está la jirafa? ¿Dónde está? Ahí está la jirafa. Ahí está. Adiós, jirafa. Adiós. ¿Quién viene ahí? Un avestruz. ¿Cómo hace el avestruz? ¿De qué color es el avestruz? Negro con rosado. ¿Dónde está el avestruz? ¿Dónde está? Ahí está el avestruz. Ahí está. Adiós, avestruz. Adiós. ¿Quién viene ahí? ¡Un cocodrilo! ¿Cómo hace el cocodrilo? ¿De qué color es el cocodrilo? ¡Verde! ¿Dónde está el cocodrilo? ¿Dónde está? Ahí está el cocodrilo. Ahí está. Adiós, cocodrilo. Adiós.